Hello everybody and welcome to another episode of Sispika Nawe. My name is Ngobani Bangata, also known as Baby Q. And today on Sispika Nawe, we'll be talking about izinto ezenzekayo, of course, on social media and izinto that are trending recently. Right? Njengoba nisazi ke uba zininzi izinto that are currently happening all over the world. Uba singathetha ngazo zonke apha, I think ingapheli hour or two. So mukeli wami ikanje lento. So there's been rounds and rounds of influencers zithatha mhlambe abantu who are trending at that current period amthathe and then amsondeze since ebona ba une-following eninzi lo mntu and abantu abaninzi bayamthanda on social media aqonde hayi man, how about sifike kwi-public eye and then we act as like a girlfriend and boyfriend so that kuzoba khona abantu abasithandayo and attract attention, and then xa sesibonile uba baninzi abantu abasifollowayo then we can go separate ways. I feel like strategy esigrand ne-eso strategy esi-right nyanyani, but at some point it gets to a point ne, because uye kuthi xa ziphela zonke ezi relationships ze-influencers ezi-fake xa ziphela ziye ziphele kahle, we all know that. Uphela kwazo ziye ziphele nge-podcast, people going to podcast besemane bethetha izinto ezingekho right ngomnye umntu noma ethetha ezinye ezingekho right ngomnye umntu, and then ke ngoku omnye uzo-end up seyi-villain kuso sonke esi story because obviously i-fans ne-supporters don't understand uba istory besiqalele phi, they don't understand uba ithini like intsusa yaloo nto ukubona, then ke ngoku end up kusenzeka izinto zobana abanye abantu balose i-following ngenxa yale nto. So there's been pictures of Nadia Nakai Notos going around on e-socials. I think it was a Valentine's photo shoot if I'm not mistaken, and then they posted that and then so people bebe nalani ba bebezibuza ba ngaba bayi-couple, are they doing it for maybe internet, are they doing it for ukutrenda and whatnot? But really man, aba bantu ba-big boythu, I don't see isizathu soba bangade badibane bazenze ngathi bayi-couple to trend. And also abanye bebecinga mhlawumbi noba okanye yi-music video or we don't know, asizazi indaba zabantu.